makariri. Engari me kai ahikirimi tonu tāua? Māku kai paku. Haere tāua. Kia ora. Kia ora. He aha tō pīrangi? Ooh, he aha tō pīrangi tāua te rangi? Kei te pīrangi whakamātau kōrua i ētahi? Whakaaro pai tērā, Te Au Te Rangi. Titiro, he maha ngā momo. He tī kākāriki, he kirīmi me te rōpere, he panana, he mokatino, he pīni whanira, he whītoa, arā, pīkete me te kirīmi, kuki me te kirīmi rānei, tiakarete, pokipoki. He aha hei whakamātau mā tāua? Te katoa. Te katoa! Te tiakarete me te panana koa. Ka pai. Anei. Ngā mihi. Anei te ao te rangi. I reka ērā aikirīmi te ao te rangi? Ā, ko tēhea tō tino? Te tiakarete. Nō reira me tono aikirīmi tiakarete a Dara? Āe, i roto i te kapu. Ka pai, māku e tono, nē? Ā, kia kotahi te aikirīmi tiakarete, koa? I roto i tētahi kapu koa. Ka pai. He sprinkles. Ai koa. Ai. Anei. Ngā mihi. Anei te ao te rangi. Yeah, ngā mihi. Me noho tāua ki te kai? Haere koe ki te noho, māku e utu ngā kai, nē? Ka pai. Nō reira, he aha te utu? E toru tāra. Kia pai tō rā. Āe. Āe. E whakawhita ana mātou mō e te Amine. Amine. Reka. Ngā mihi.